bagariang sonari nunga di pasahatamu tam pertikian ima dinalao madoku bere nami nang doh boru nami dinalao borhat nakok tujabu jadi dohonon nami masuk nani do nina tua ya tortor nina horhon ni godang ser mula ni tagading dohonon nami matu hamu saluhuna pamoron nami asa saluhuna hamu dapotan pas godang jojor hamu so tungadong na tadi Tutu. Diho bere diho itokku sonari nunga sikop beulaon pardonga sari peomuna asa tunga kop pasu-pasun itu hatta Cik. dalam nami martangiang dohonon nami songonani do nina tua hotang ni pulos pangarahu tiak pertongan sebagai diktungo sebagai diktua pasahaton nami ma ulos manogu hamuna dalam nami martangiang Tuhan nama masu-masu persari peomuna penggeng satuna saur madua Tutu. alani amak pada nami Gabi emang gabi. naik togo nami ma bere nami do boru nami nakok tujabu duk sikop ulaon perdonga sari peon banggarar adat naktaulahu sadarion pai damang ma musik na hong bartus Gabi emang gabi. Iyo, itu rahicay may bay, rahicay.